This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Kidavaki keda tale tiko na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vaka tale kina vei keda ragone ena dua tale na gauna vakamacawa vei keda ena wase ni gauna vakarautaki oqo na Rakavi Me i Cavai. Kidavaki kemuni na cauravou, dau qito ni sema tu mai, ka ni qito kalavo tiko ena veikalavo duidui eso na noda Viti. Nuitaka ni da marautaka vakalevu na veiporokaramu eso ena Rakavi Me i Cavai, ka vaka tale kina na veitalanoa era mai talanoa tu kina o ira na noda toa ni valu na noda vanua, o ira sa kilai na noda vanua ena buturara ni qito oqo na qito rakavi. Au nuitaka ni sa da matalau, ka da vuli vakalevu ena nodra italanoa ka vaka tale kina na nodra ivakasala tiko vei keda ena draki era lako curuma ena ilawalawa vaqito. Ia, sa vinaka ena noda vulagi ena siga nikua, eda na kidavaka tiko, e a sucu na ika16 ni siga ena vula o Epereli, 1989, a curu ena matatimi ni Viti, qitotaka na matatimi ni lewe vitu, ka tekivutaka mai na nona qito ena 2012, mai lewena sara ena 2016 na matatimi se na squad ni Olympic Games. Ka ratou lai cavu sausau tale ga mai ena vuku ni kena imatai ni qai lai qitotaki na qito lewe vitu ena Olympic Games. Turaga kei na marama, da kidavaki turaga Drews. Bula vinaka turaga Drews. Bula vinaka Drew. Bula vinaka Drews. Ni tekivu na nodaru veitalanoa, ni bera ni daru na qai veitalanoa tiko yani ena vuku ni nomuni talanoa ka ni na vakavure vakasama tiko vei ira na dauqito era vakamuri tu mai na porokaramu oqo. Rawa ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka Drew, na yacaqu o Apisai Raviao Domililai, au gone ni Lasilasi mai Nadroga. Au vasu i Ono-i-Lau, Matokana. Sa dina. Turaga Drew, qai vasu toka na, turaga Drew, turaga Tovata, e? Ia. Sa malo Drew, se? Sa malo. Malo. Sa dina, totoka dina na kena yavu, au vakabauta vei keda eso da dau lomatarotaro tiko ena vuku ni yaca i turaga Drews. Ia, na yacana kece sara ga. Vakacava mada Drews na nomu itekitekivu? Vinaka Drew, na noqu itekitekivu, dua na itekitekivu dredre toka. Au a tekivu ga mai ena timi Nadroga. Au mai lewena tiko na timi ni seven na Davetalevu. Oi. Ko dou tu a wavoliti vuravura tiko mai Malaysia. Sa dina. Oti ya, nomuni qito tiko mai kea me yacova na nomuni qai lai digitaki me moni mai lewena na matatimi ni Viti. E. Sa dina. Ia, a cava sara mada na nomu nanuma ena nomu digitaka na qito oqo na rakavi mai na veiqito kece e tiko oqo ena noda vanua? Vinaka Drew, na noqu digitaka ga kina na rakavi mai vei ira na veiqito tale. Baleta ga o ratou noqu tutu, ira tale na wekaqu, era dau qito raka mai, au vakabauta ni na tiko tale ga na dra. Sa dina. Ke bale na ka ga o iko sa raica tiko ni sa caka tu mai na loma ni vuvale, ena vanua o tiko kina, ko e tarai iko cake me mo sa muria ga na ilakolako ni qito oqo, e? Io, vinaka turaga Drew, e dua tale na yaca rogo ena noda vanua, Isoa Domolailai. Rawa ni vakamacalataka mada, drau tu na sala ni veiwekani, drau veiwekani kina baleta na yaca toka ya vei kemudrau. Io, na levu ra dau nanuma tiko Drew de keitou veitacini. O yau me noqu talailai tiko Isoa Domolailai. Sa dina. Vinaka vakalevu Drew, rawa ni talanoa mada ga vakacaca ena nomu tekivu tu mai na veikalavo ya kei na yaco na gauna me sa lai yaco mai na kaci mo ni sa lai squad ni timi ni Viti se mo ni sa lai curu yani kina matatimi ni Viti. Io Drew, au a matai ni gauna meu kacivi kina, au sega ni tatadrataka meu na lewena na timi lewe vitu. Ni vaka ni sa mai digitaki meu kacivi, au sa marau sara vakalevu Drew. Sa dina, ni vakacava mada na gauna dou se kalavo tu mai kina, na veivanua eso dou lako kina, mai na ni bera ya, na qito dou qito tu ga ena koro? Io, Dreu. Ni bera ni dou na qai veilakoyaki ena qito lewe vitu ena veiyasai vuravura e Malaysia. Io, vakacava mada na nomu lai raica na duidui ni qito kei na nomu lako? E vakabibi kila ni sega ni da qai tekivu qito tiko yani. Oti ya mo lade sa tekivu vuka na waqavuka. Ena nomu sa raica toka na. Io, Dreu, ni duidui ni qito a vakabibi na ni da gade vaqo i valagi. Vakabibi na seven, Dreu. Ni da lako vaqo na ka dredre qo me da dau adapt rawa na time frame ni vei. Ni veivuniwai. Io, baleta ni veicalati sara ga kei Viti. So na gauna e bogi i Viti e lai siga tu. Ke balea, Dreus, so na gauna, vakasamataka na tekivu mada ni lako ni timi ni Viti, so na gauna ni lai yaco, ni da namaka tiko keda ni sa yaco na wini ni dua na vanua qo. Oti ya ni lai veisau tale na vanua na caka kina na qito. So na gauna e vakavuna sara ga na kena lai yaco na druka se na malumalumu vua na timi ni Viti ena dua tale na vanua ena vuku ni veisau ni draki. Se. Io, Dreu. Io. Sa dina. Baleta ni veicalati sara ga na taimi ni veivanua keitou dau lai qito kina. Io, na vakatau sara ga vei iko na nomu rawa ni adapt-taki iko rawa ena draki, ena taimi. Baleta ni dau veicalati tiko levu kei Viti. Ena vuku mada ga ni nomu sasaga tiko mai vakaqito ya, Dreus. Vakacava mada na nomu gauna ga o iko vakaiko e? Vakabibi ni caka na tereni levu mada ga sa da dau rogo toka na kena lai caka na qito, sega ni ka wale ga ni noda qai mai caka vata rara. E tiko na nomu gauna o iko na nomu porokaramu ga vakai kemuni ena vuku ni nomuni tereni ga ni bera ni o ni qai lai tomani ira na nomuni itokani ena nomuni rara. Io, Dreu, vaka ni da gadreva tiko dua na ka, ena sega ni rawa ni o na vakamuria vakadua tu na routine ni tereni, ena tiko ga na nomu gauna ga vakai iko ni o se bera ni qai rika yani mo lai tereni vakatimi. Sa dina, io, Dreu, ke bale na porokaramu ya, bera mada ga ni o qai lai yacova mai na matimi ni Viti ena nomu tekivu sasaga qito tiko mai, sa cakava tiko na nomu porokaramu ga ni tereni ga vakai iko. Io. Dau cakava tiko na noqu porokaramu vakai au, vakabibi qori ni dau ni voleka tu ga qori Sand Dunes. Sa dina. Dau rawa ni taubale tu ga yani lai vakaukauwa yago kina. Sa dina. Io, Dreu, vakacava mada na bau dua na vosa dau nomu ibole tu ena kena qitotaki tiko na qito ena loma ni rara, se me na vukei iko, e boli iko tiko ena nomu toso tiko na toso na ilakolako vakaqito e? Mataqali vata na nona ibole o Waisili Serevi, ko dau kaya tiko mai o koya, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito ko sa vakauqeti au. A cava sara mada dau nomuni ibole tu ena? O yau, Dreu, na ibole vata sara ga au dau kauta tu vei au qori na Filipai 4:13. Sa dina. E dua na, vakacava na nomu rogo toka na ibole, e veivuke vakalevu sara ga na nomu? E dau veivuke sara ga vakalevu, Dreu. Vakabibi ni da dau, niu se gone dau sarava tiko na qito lewe vitu. Ni dau boletaka tu mai o dua na tamata rogo levu, nona butudrara ni rakavi na lewe vitu, o Waisale Serevi. E mai vakauqeti au sara kina vakalevu, e boli au vakalevu na nona dau vakayagataka tiko mai na. Vinaka vakalevu, Dreu. Totoka vakaoti na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki qo na Rakavi Me Cavai. Dua mada noda cegu lekaleka. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Oh yes, Fanta, Fanta, that's my flavor. Hanging out, it's my summer. Got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now. It's my Fanta, Fanta, that's my flavor. Fanta, that's my flavor. All I wanna do is tell you that it's true. Let's have a little bit of Fanta, Fanta, that's my flavor. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki qo na Rakavi Me Cavai. Turaga Dreus, au na kauti kedaru lesu tale mada ena nodaru veitalanoa na wasewase sa oti, ena vuku ni veitaravi ni nomu tubu cake tiko mai Me yacova na nomuni lai rawata sara mo lewena na matatimi ni Viti, nomu lai curu sara vua na squad ni Olympics, nomu lai daramaka mai na metali. Rawa ni o biuta mada mai na ituvatuva kei na ikabakaba so o muria mai me yacova na vanua lagilagi ya. Baleta e levu tale ga na cauravou era tiko na gauna oqo era vakamumuri tiko mai. So na gauna ni ra lai sotava e so na tao, sa ra suka sara ga. E levu na tamata taledi vinaka sara na qito. So na gauna ni ra lai lusupu ga, sa ra suka sara ga. Suka i muri. Ni kila, baleta so na mataqali dredre, so na ka o ni sotava, e rawa ni na vakavure vakasama tale vei ira na tabagone era tubu tiko mai na gauna oqo, e. Me vakavure tiko, e rawa ni o talanoa tale mada mai vakalailai na veitaravi ni nomuni toso mai ya kei na tekivu sara ga mai. Vinaka Dreu, au a tekivu ga mai na timi ni koronivuli i Natikoro, na Sigatoka Methodist Primary. Mai Lokaji, Dreu. Tekivu ga mai na under 13. Oti au mai secondary school, qitotaka tiko ga na timi ni Sigatoka Methodist. Au form 5 tiko au club game tiko, Dreu. Sa dina. Io. Form 5 tiko au. Timi ga ena koro. Timi ga ena koro. Form 5 tiko, oti sa mai yacova sara dua na gauna au sa kila ni meu sa taura vakabibi mada na rakavi. Io. Vaka ni sega ni lako vinaka tiko noqu ka ni vuli. Au sa qai focus vakalevu na rakavi. Io. Oti toso tiko mai ya, oti au mai digitaki sara yani na timi ni ko se lako tiko na Colonial Cup. Ai, dina. Io. Au mai digitaki sara na kena under 20 na timi ni Stallion. Au mai qito tiko na timi ni Stallion. Oti au lai under 20 tale na Navosa, Dreu. Ai, dina. Lade tale i cake. Lade tale i cake. Io, ena wasewase vaka Nadroga, kemudou wili tiko i Nadroga se i Navosa? Keitou i Nadroga, Dreu. Nadroga. Ni veivolekati tu ga. Veivolekati tu ga, e? Sema vata ga. Sema vata ga. Ni levu tale tu ga na taledi lako tiko na tabayabaki na 20. Io, sa dina. A ra digitaki na timi Nadroga, sega ni digitaki, au lai lewena tu na timi ni Navosa. Sa dina. Oti sara ya, au 2011, Dreu. Au mai 2010, mai digitaki sara na timi levu Nadroga. Dua na yabaki ya, Dreu, au a deitidei vakadua tu, water boy tu. Oi. Vosota vakadua tiko mai. Cava na kena ivosavosa ni cavuta? Deitidei. Deitidei, Dreu. Water boy. Io. Ia mo water boy. Dua na yabaki vakadua. Dua na yabaki sara ga, Dreu. 2010, deitidei vakadua tu mai, sega vakadua noqu qito. Vosota tiko mai, Dreu. Na 2011, a vica ga noqu qito na rauni ni Digicel Cup. Au mai qito tiko ga vica na rauni. Au qai kidacala ni mai kacivaki sara na yacaqu me caka na final ni Digicel kei Suva, au mai kacivi sara mo mai start. Qai vakabibi ni ra tiko ira na tamata qito makawa. Ra soli vakasala tu ga mai. Soli vakasala tu mai na qase. Sa qai curu vua na timi ni Digicel Cup. Io, Dreu. Curu. Au curu matai sara noqu line up na final ya, Dreu. Deitidei tu ga mai. Deitidei tu ga mai, mai first line up na final. Ia na Vosota Dreus. Na Vosota Dreus. Qai dua tale na ka bole au vakalevu, Dreu, mo toso kina mai nodrau mai veitalatala noqu itubutubu. Bole au sara ga kina vakalevu. Sa dina. Dou kere yani qito tu ga ina koro. Se bera kina cakacaka. Oti mai na Digicel Cup. Qai me vaka ni qori na 2010. 2011. 11. Qai lai kacivaki vakacava mai na 2012, mo sa curu vua na matatimi ni Viti? Oi, ratou a manager tiko kina o Paul Biu. Ratou tereni tiko ga, dua na yakavi a lako mai o koya, tukuna o koya mo vakua tiko ni sa raici au tiko o coach ni seven. Ia se o Dere. O veitauri tiko mai o Dere. Au mani kacivi sara mo lai keba ena timi lewe vitu. Matai ni Vica na tournament au sega ni lewena na matatimi. Io, vaka ni sa matau tiko o Dreu ni na yalo ni sasaga Dreu, e? Io. Lewe vitu ra se tiko so na dauqito lewe vitu makawa, sega ni se noqu na madigi mo tu. Au mani tereni tale tiko ga mai, yacova sara na Gold Coast Dreu, matai noqu tournament. Keitou mani wintaka sara. Tiko ga 2013, au mai cegu tu yani na dua na yabaki ya na lewe vitu, dua ga noqu qito na Gold Coast dua ga. Cegu tu ga au mai qito tiko ga na timi Nadroga. Timi Nadroga, 2014 au qai mai lewena tale kina na timi ni Viti. Timi ni Viti. Sa dina. Nona qai, a veitauri beka tiko mai kina o Ben Ryan ya. Au qito tiko ga na timi ni Dave Talevea na Coral Coast. Sa lako sara yani o Ben Ryan, a tukuna o koya mo sa lai keba yani na kena macawa tarava. Cava mada e tarai kemuni mai Dreus na gauna ni sa kacivaki mai kina mo ni sa lesu tale yani ki na matatimi ni Viti? Dua na marau levu Dreu, au vakasamataka au sa qai focus vakalevu na noqu tereni. Sega ni vaka na 2000, au sa vulica mai kina na noqu malumalumu, na cava mo cakava, mo kua ni cakava. Oti ga ya au mani toso sara na 2014, sa tukuni cauri tiko kina na talanoa ni rakavi me sa caka na Olympic. Sa dina. Au sega ni taura sara vakabibi o yau. Au yaloqu tiko ga mo dara rawa ga na sigileti vulavula. Sa dina. Mai tomani tiko ga mai na qito ya 2015. Yacova sara na 2016 Dreu. 16 ratou sa mani veitalanoataka tiko vica na cauravou ya na Olympic ni na caka na yabaki ya. Au tale ga au sega ni tadra mo na rawa ni curu rawa na timi ni Olympic Dreu. Sa dina. Baleta ni levu na forwards ra tu ya Dreu, levu na forwards sa bau, vaka i Nakarawa, Mata, Dakuwaqa. Au sa mani tukuna lotu ga vei au mo na tovolea tiko mada ga de lakolako qai noqu na madigi. Io mai vei qai mani dina sara. Au raica lesu na nomuni talanoa Dreu, na nomuni talanoa toka mai na sasaga ni gole toka mai kina. Na nomu lai kere vakava, me yacova na nomu sega ni digitaki, lade vua na matatimi ni Navosa. Oti ya mai qito tale mai na timi Nadroga, dua na yabaki na nomu detideti tu mai, me yacova na nomu lai qito tale. Dina ni o qai lai yacova mai na vanua ya, au vakabauta sa vuli mai, ke o vakatale kina sa taura tale ga na yalomu ena ilakolako ni veika kece o sa sotava tiko mai, e. Sa rauta mo sasaga tiko vakaukauwa ena ilakolako kece o lako tu mai kina ena vuku ni bula sa lako curuma tiko mai, e. Ia, vakacava mada Dreu na gauna sa kacivaki kina na timi, se o sa rogoca ni sa tukuni mai ni o sa lewena na squad ni Olympic? Io, na siga kacivaki kina na timi Dreu keitou a tu i, keitou a keba tiko i Uprising. Keba tu i Uprising na matatimi ni Viti, a? Timi ni Viti, e. Lako sara mai o manager, mai tukuna o koya ni na siga ya sa na digitaki kina na timi. A mani keitou veitalanoa keitou tu i bure. Ni se bera ni keitou lako mai sa tukuni rawa mai vei keitou o cei sa digitaki Uprising. Keitou qai lako ga mai Civic Centre. Io. Io. Qai mai kacivaki kina na timi. Qai mai kacivaki na timi ya sa keitou kila rawa tiko mai ni keitou sa digitaki. Sa digitaki. Ia, daru se cegu toka mada i kea Dreus, vei keda na sema tu mai na rakavi mai Cavai, vakabauta ni vosota, sa tubu ko keda koso toka na gauna, na rairai vinaka me dua tale mada na noda cegu lekaleka ni bera ni keitou mai tale tiko yani na noda veitalanoa ena rakavi mai Cavai. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Oh yes, Fanta, Fanta, that's my flavor. Hanging out, it's my summer. Got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now. It's my Fanta, Fanta, that's my flavor. Fanta, that's my flavor. All I wanna do, tell your courage. Let's have a little bit of Fanta, Fanta, that's my flavor. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki qo na Rakavi Me iCavai. Turaga Dreus, rawa ni tomana tale mada na nomuni talanoa ena kena nomuni sa digitaki ena Olympic Games. Io, Dreu, dua na marau levu mai tarai au. Ni sa mai keitou kacivi e dua na rumu me keitou lako vei iratou na team management. Tou mani curu yani, au sa dabe tu, sa mani tukuna sara mai o manager, o coach, tukuni tiko ga ni ke au sa digitaki sega. E yaco sara tu ga e cake qo noqu icegu, Dreu. Mai dabe, au kidacala ni mai ka 12 ni yaca kacivaki, Dreu. Isele. E dina. Dua na marau levu e turu sara na wai ni mataqu, Dreu. Ka dina. Io. Niu vakasamataka tale na noqu tekitekivu qito mai na Dredre Sotavi. Io, au vakavinavinaka ga vua na Kalou e rawa ni digitaki au meu na lewena na matatimi ya. Io, a sega ni noqu tatadra tu meu na lewena na matatimi ya. Turaga Dreu, ena vuku mada ga ni vakavakarau, vakacava na nomu veidutaitaka na qito kei na tereni? A caka na veiqito kece sa oti, na tereni kece e caka sa oti, kei na nomu raica vata na tereni kei na qito dou cakava ena Olympic. Na tekivu mada ga na vakavakarau. Vavarau, Dreu, mai na veiqito kece keitou a vavarau tiko mai na veiseries kece. Au bau tukuna ni na vavarau e caka i na Olympic a sa bau dua na vavarau vinaka sara ga, Dreu. Sa dina. Bau au rawa ni tukuna sa bau super fit sara ga. Io. Sa dina. Ke o vakacava mada ga na rawa ni talanoa vakalekaleka mada. E levu era qai lai sarava na gauna sa lai qaravi kina na qito, e. Era sega ni sarava na sasaga dou cakava toka kemudou ena baravi qori. Tu dau, ni tu vanua tiko ga ni tereni na Uprising, ni tiko na rara ni otela qori na Uprising. Dau vakatau tiko na nuku. Keitou rua tiko na neitou session ni tereni. Dau mataka lailai na 10, yakavi na 3. Qai lako vata tale tiko veimacawa kece ya keitou dau lako sobu tiko i Sand Dunes, Dreu. Qai lako vata na ka na diet, e. Au qai mai vulica tale ga kina na cava na kania, na cava mo kua ni kania. Ni o keda da dau tukuna tu ga, kaukauwa na tereni, kana vakalevu. O sa qai mai kila na cava na rakavi, na cava mo dau, ni dau va routine tale tu ga. Ke bale ni vakaraitaka qori turaga Dreu, na rakavi e sega ni ka ni qito wale ga, koya e tereni, cakacakataki, na cakacakataki na tereni, na kana, na ka kece. Io, Dreu. Ka kece au qai mai vulica, Dreu, ni nona lako mai o Ben Ryan. I liu dau noqu vakasama tu ga o yau ke sa kaukauwa ga na tereni o kana yani vakalevu. Io, ka dina. Vakacava turaga Dreus, na matai ni gauna dou sa curu kina na loma ni rara? Na matai mada ga ni nomu curu loma na qito iko curu kina i loma, mo sa curu loma ni rara. Cava mada o vakila? Au vakila sara ga, Dreu, dua na bolebole levu tu mataqu. Au sa dau tu so na gauna mo dau yaco vei au mai so na yalo ni ririko. Au sa qai vakasamataka tale mai na itekitekivu ni noqu rakavi. Keu na qai mani sega ni caka vinaka qo. Baleta na chance lako ga mai vakadua, Dreu, e. Ka dina. Dau bolei au kina vakalevu ya, dau saga ga mo dau tauri au na gauna ni qito. Vakamuria ga na cava era tukuna ira na coach kei ira na qase ni timi. Ko nomu sa curu loma ni rara ya, vakacava mada na rorogo, na o ira na lewe ni vanua era tu mera sarasara, cava mada e lako mai lomamu? Dau Au lako ga mai yaloqu noqu dau sara qito tiko na TV niu se gone. Sa qai dau raica tiko na lako vata na crowd na, au qai vakasamataka, Andrew, na ka ya au a vinakata. Aya, au a vinakata. Vinakata mo na qito, mo dara na sigileti vulavula, mo qito tu ina mata ni lelevu. Koya ga au a tukuna tiko ya. Keu sa na qai vakamomotaka ga ya, na sega ni macala ena cawiri tale mai vadua so dua tale na chance ni qito se. Ka sara ga e dau kauti au tu na noqu dau lai qito, Dreu. Turaga Dreu, a cava sara mada na veisau e kauta mai vei kemuni na qito oqo na rakavi? Nomu raica na nomu bula, nomu se qai tekivu mai curu ena porokaramu ni qito rakavi, kei na nomu raica na nomu bula oqo, a cava sara mada na vinaka e kauta mai kina nomu bula? Se na veisau? Io, na veisau ga na kauta mai noqu bula, Dreu. Baleta i liu au sega ni dau veimaliwai vakalevu. Io. Noqu sa mai lewena na rakavi, sa dau caka vakalevu na keba. Io. Sa qai mai kila na cava na veimaliwai, na. Io, turaga Drew, ni dau cava na qito, ni dau cava mai dua na qito ni o gole mai, a cava sara mada o dau taleitaka mo dau cakava? Au dau suka mai na qito ya, Drew, dau baleta ni tou matavuvale o ratou dau teitei. Dau suka ga mai, au dau taleitaka vakalevu, dau suka mai na qito, sega ni dua na ka mo cakava mo na tu ga ni teitei, mo lai vukei iratou tu. Io, Drew, kevaka o vakamacalataki kemuni ena tolu na vosa, a cava rawa na kaya? Tamata madumadua, Drew. Io. Sega ni dau vosa vakalevu. E via koto ka, e? Io. Io, vakacava turaga Drew, na nomuni, ni cava na ituvatuva ni qito vakarakavi, kevaka ni sa lai cava na nomu qito rakavi qo, a cava na nomu ituvatuva? Io, Drew, ni noqu ituvatuva tiko ga me cava na noqu rakavi, meu na, io, na vinaka ga na rakavi qo me solia tu vei dua na cakacaka qo mo me lewena tu na mataivalu. Totoka. Na yago ni rakavi ya, Drew. Vinaka vakalevu, Drew. Io, sa vinaka, Drew, na nomuni tubu cake tiko mai me yacova na nomuni sa mai rawa ka tu qo. E tiko ira era veivuke nomu tuberi tiko mai me yacova mai na siga nikua. Na nomuni vosa ni vakavinavinaka. Oi, vei ira kece ga na noqu itokani, kemuni na dau veivuke tu na noqu tubu cake mai meu mai dara na sigileti vulavula, meu mai matataki Viti. Au vakavinavinaka vakalevu kemudou ni solia tu mai na yalomudou vinaka, nomudou iyau, e rawa ni tou vakayagataka vata. Sa vakavinavinaka sara tu yani vakalevu. Nomu vakavinavinaka ga vei iratou mai vale, ka ni vosa tu ga ni va na koro. O vakanuinui vinaka tu ga vei were, vakavinavinakataki ga vakalevu na limu tu veitokoni. Ia, rawa ni qu mai cadrava tu na vanua qi cadrava koto koya. Qi vakavinavinakataki ga vakalevu na limu tu dau yalo vina. Me vakalougatataki ni kemudou koto na Kalou. Vinaka. Vinaka vakalevu, Drew. Ni bera ni qai mai cava na nodaru veitalanoa, cava na nomuni vakasala vei ira na dauqito, vei ira na gone lalai era tubu cake tiko mai na gauna oqo, me vaka ni so na gauna era qai dau tarava qo na polo, sa ra, me yacova na gauna oqo sa ra kaya, o yau oqo domo lailai. Cava na nomuni vakasala vei ira? Dua ga na ivakasala lekaleka au rawa ni wasea yani, ni o sa vinakata dua na ka, mo vinaka sara ga mai yalomu dina. Mo kua tale ni qai rai mawi, matau, se mani vakacava na draki ni bula se dredre o na sotava. Ke o sa vinakata dua na ka yalomu dina, o na tosova tiko ga na. Vinaka vakalevu, Drew. Sa rauti keda vinaka ya na lewe ni vanua dau sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki qo na Rakavi Me iCavai. Sa mai koya oqori na noda italanoa ena macawa oqo, me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. program was presented by Fanta. Your taste, your fun. Oh yes, Fanta, Fanta, that's my flavor. Hanging out, it's my summer. Got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now.